Anmgbianev av ken Kristu, tsô ne nder nena? Nyian se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katolik u Tiv zua sha zwa u Father Iortsuam. Yô, se ungwa nen a na. Wuese nen Ter, gadia doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Yesu Kristu, nyian ne ka Lahadi u sha unyiin ken shighe u mker u mar u Tor wase Yesu Kristu. Kera shi vese ga je, tsô a mar se Oryiman, ka iyange i kper je la, se ember Kirimishi. Itinekwagh i m soo mer se nenge nen sha mi sha iyange i nyian yô, ka awashima u Aôndo hen a vese. Mbakristu gber ican igen la, ve kaa er: Er u nan henen la, Ter wase Aôndo, di henen nahan la ga. Mhen u Aôndo tav kar mhen u orumace. Aôndo hii ier tom i duen a vese ken ikpan, i duen a vese ken gbev, nyôron a vese ken myom. Aôndo hii ier tom ne icagba. Ken masejime yô, ier tom ne i va kure ken mmar u Tor wase Yesu Kristu. Ken kwaghôron u hiihii se ungwa er Davidi wa ishima u una mar tempel u Aôndo, man er lu henen sha mi, nahan Aôndo tindi profeti Natan er a za a da kaa a Davidi yô, ka wen una mar un tempel ga. Mhen ne yange lu dedoo, kpa mhen ne kera zua sha mhen u Aôndo ga. Mhen u Aôndo lu kposo. Awashima u Aôndo lu kposo. Aôndo tôndo zwa a Davidi er ka hen tsombor na man a va mar Oryiman ye. Ityendezwa ne anyom kar kpishi, kpa i va kure ken mmar u Yesu Kristu. Se ungwa ken ivangeli yase er Aôndo tindi ortyom Gabriel hen Maria a Loho u Dedoo, kpa shi Loho ne yange u taver, sha ci u Maria lu niun kwase, lu a fa nomsoor ga. Nahan er ortyom va kaa Maria Loho ne yô, Maria taver un tsung, nahan pine a er nan man kwagh ne una er. Nahan ortyom u Aôndo kaa wener, Icighan Jijingi una kase u, agee a Icighan Jijingi aa sen sha a we. Nahan Maria kpa iyange na jighjigh ken Aôndo, shi i lu niun kwase i hiden a iyol ijime yô, Maria na mlumun sha mkaanem man kaa wener, nenge, mo kwankwase u Ter ngun, i er sha mkaanem ou. Mkaanem man ka zegemkaanem, zegemkaan hen a vese. Aluer se mba ior mba nan jighjigh, se mba ior mba nan jighjigh hen Aôndo, wan mkaanem ma Aôndo ikyo, shi lun ashima i veren keghen yô, mkaanem man ka zegemkaan hen a vese. Hanma shighe ken uma ase yô, se na Aôndo ian a kure awashima na ken uma ase. Shi her la tseegh ga, ortyom u Aôndo za hemen kaa a Maria er, anmgbian na u kwase Elizabetu, er un shon u ior ve yilan un er ikyômkwase la, ngu yar iwer 6. Ortyom u Aôndo za hemen kaa wener, gadia ma kwagh môm u a hembe Aôndo u eren yô, ngu ga. Ma kwagh môm u a hembe Aôndo u eren yô, ngu ga. Awashima u Aôndo ka a lu kposo a awashima u orumace. orumace, nengen a awashima u Aôndo ga, saa Aôndo una kure awashima la, man orumace una nenge a mi ye. Se wa iyol sha mker u mar u Tor wase Yesu Kristu, zan zan se va ar sha iyange i nyian ne. Anmgbianev ken Kristu, shighe ne ka shighe u iemberegh, ka shighe u iemberegh sha ci u Aôndo kure awashima na ken uma ase. Aôndo due a vese ken ime, nyôr a vese ken iwanger. Aôndo due a vese ken ikpan, na se uma u he, na se ci ken uma na. Nahan yô, a gba pe se tese mlu u Aôndo ne ken uma ase sha aeren a eren, man sha mimi u tesen. Shi shighe u kirimishi ne, se ember mar u Tor wase Yesu Kristu ne sha mlu u Kristu. Ka shighe u iemberegh, ka shighe u iemberegh kpishi, ka shighe u wasen mba i hembe ve iyol kpaa, sha er ior mba ve kera za lu a agee a ember kirimishi ne ga. Kpa se mba Aôndo a ne se tahav, se wase ve. Ka shighe u iemberegh kpishi, shi ka shighe u kôron iyol tsaha kpishi, sha ci u pe kwagh u dedoo a lu yô, kwagh u bo kpa ka a lu ikyua. Nahan aluer se kôr iyol yase tsaha ga yô, se kera za ember ken mlu u Kristu ga. Ka shighe u wan mbayev asev kpa kwagh, ka shighe u lamen a ve. Ashighe agenev yô, se mba Kristu, ka se kende iniongo i lu zege iniongo yase ne. Nahan ior mba ve kera lu a kar sha kwagh u Kristu ga, ve ngohol iniongo ne, ve hôngor a mi shin inya, ve kende. Nahan se mba Kristu doo pe se ember mar u Tor wase Yesu Kristu ne a iember shin ishima, shi se ember sha ci u Aôndo kure awashima na ken a vese, a mar se Tor wase Yesu Kristu, a due a vese ken ikpan kera, a na se ci ken uma u he, uma u tsôron, se kera se mba kera ikpan ga, se hingir ônov mba Aôndo. Nahan se za hemen u zenden ken iwanger i Aôndo, sha er ken masejime yô, se va nyôr ken tartor na yô. Anmgbianev ken Kristu, ember nen kirimishi, umbur nen mbaatsanev kua mba i hembe ve iyol, kirimishi a doo. Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. M sugh ne cii. Ka sha mi, Fada, yô, se sugh kpishi sha Loho u Dedoo u nase, se sev mbu nyian bun. Yô, lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.